Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Щӏэблэр шэджагъуашхэ хуабэкӏэ къызэгъэпэщын. Зеикъуэ еджапӏэм щолажьэ къэрал программэкӏэ къэгъэщӏэрэщӏэжа шхапӏэр. Зэчийм гъунапкъэ иӏэкъым. Урысей сабий энциклопедием и цӏэ ихуащ хьэбэздэс Жумай Беллэ. Лъэпкъ хабзэр дахэщи, лъэпкъ фащэр екӏущ. Беслъэней дадэхэм илъэс бжыгъэ хъуащ адыгэ фащэр къызэращтэжрэ. Урысей Федерацэм и Президент Путин Владимир сентябрым и 20-м хъуэхъу псалъэкӏэ зыхуигъэзащ къэралым игъэлъапӏэ махуэщӏым папщӏэ ДНР, ЛНР республикэхэмрэ Запорожье, Херсон областхэмрэ Урысейм къызэрыгухьэжам къыхэкӏкӏэ. Къинэмыщӏауэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашиди яӏущӏащ Черкесск щыщу СВО-м щыӏэ сэлэтхэм я адэ-анэхэмрэ я щхьэгъусэхэмрэ. Апхуэдэ къабзэу зэӏущӏэм хэтащ парламентым и тхьэмадэ Иванов Александр, Черкесск и мэр Баскаев Алексей, Хэкум и хъумакӏуэхэр фондым и хэгъуэгу къудамэм и унафэщӏ Абазалиев Марат, правительствэм хэтхэр, Черкесск къалэм и военком Ажий Марат сымэ, нэгъуэщӏхэри. Федерацэм и Советым и тхьэмадэ къуэдзэ Турчак Андрей здэунафэщӏ СВО-м хуэгъэза ӏуэхугъуэхэм телажьэ гупымрэ Урысей Федерацэм зыхъумэжыныгъэмкӏэ министерствэмрэ зэгъусэу мазэ блэкӏам ирагъэжьащ военнэ операцэ хэхам хэтхэм яхуэгъэза дэӏэпыкъуныгъэмкӏэ Купсэм и лэжьыгъэр. Сэлэтхэм я анэхэмрэ щхьэгъусэхэмрэ хуагъэбелджылащ зэрызыщӏагъэкъуэну щӏыкӏэр, социальнэ и лъэныкъуэкӏэ ягъуэтыну хуэгъэкӏуэтэныгъэхэр. Апхуэдэу къыжаӏащ СВО-р щыщӏидза пӏалъэм хиубыдэу къэхъуа сабийхэм папщӏэ зэи тыгъуэу ди республикэм къыбгъэдэкӏыу сом минищэрэ тхущӏэр зэрыхуаутӏыпщыр. Мы илъэсым и октябрь мазэм къыщыщӏэдзауэ ветеранхэм зэрыдэӏэпыкъуну щӏыкӏэри яубзыхуащ. Сэлэтхэм я бынхэр пщӏэ щӏамыту ищхьэ еджапӏэхэм щӏэтӏысхьэфынущ. Сабий ӏыгъыпӏэхэм апхуэдэ къабзэу кӏыхьлӏыхь хэмыту цӏыкӏухэр ящтэнущ. Зэрыветеранымкӏэ тхылъ хэхар къратынущ. А ӏуэхугъуэ псоми цӏыхухэр щыщӏэупщӏэфынущ социальнэ дэӏэпыкъуныгъэмкӏэ купсэу иджы дыдэ Черкесск и деж къыщызэӏуахам. Хъыбар къытӏэрохьэ зэпыт Украинэм щекӏуэкӏ военнэ операцэ хэхам хэт ди щӏалэхэм щӏыхь пылъу къэралым я пщэм кърилъхьа къалэныр зэрагъэзащӏэмкӏэ. Абы япэ махуэм щыщӏэдзауэ хэт ипэкӏэ фӏыщӏэ нагъыщэ бжыгъэ къызыхуагъэфэща ди лъэпкъэгъу, Зеикъуэ къуажэм къыщыхъуа Урым Амир, Путин Владимир игъэнэӏуа къэрал нагъыщэ хэхам, Гуеигъэм папщӏэ орденымкӏэ иджыблагъэ и цӏэ къраӏуащ. Дрогушхуэ ди лъэпкъэгъухэм икӏи дащогугъ узыншэу я унагъуэхэм къахыхьэжыну. Зыуэ щыт Урысей политикэ партым и хэгъуэгу къудамэм иригъэкӏуэкӏат Текӏуэныгъэм и диктант тхыни, иджыблагъэ а тхыдэ акцэм кърикӏуахэр къапщытэжащ. Хэгъуэгум и къулыкъущӏапӏэ тхущӏым диктантыр щатхащ цӏыху минищым нэсым. Псоми къагъэлъэгъуащ щӏэныгъэ лъагэ. Нэхъыфӏ дыдэхэм хуагъэфэщащ саугъэтхэмрэ щӏыхь тхылъхэмрэ. Къызэгъэпэщакӏуэхэм зэрагъэбелджылымкӏэ, илъэс къэс диктант тхыным хэтхэм я бжыгъэр нэхъыбэ мэхъу. А ӏуэхур Хэку зауэ иным теухуа тхыгъэ къудейкъым, атӏэ абы адэкӏи пещэр, тхыдэр джыным щхьопэ, цӏыху хэкӏуэдам я фэеплъыр мыкӏуэдыжын ещӏ, щӏалэгъуалэм я щӏэныгъэм хегъахъуэ. Ныбжьыщӏэхэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтыным хуэгъэза къэрал программэхэм кӏуэ пэтми заубгъу. Абы ящыщ зыуэ илъэс ещанэ хъуауэ хэгъуэгухэр щолажьэ еджапӏэхэм деж сабийхэм пщӏэншэу шэджагъуашхэ хуабэ яӏэрыгъэхьэнри. Шхапӏэхэм я ӏуэхур зэрефӏакӏуэм дыщыкӏэлъыплъащ Зеикъуэ и деж. Пщафӏэхэмрэ гъэсакӏуэхэмрэ сабийхэм япожьэр ӏэнэхэр узэдагъэххэу, шхын мэ гуакӏуэми хьэуам къыщелъэтыхь. Сабийхэм шэджагъуашхэ хуабэ яӏэрыгъэхьэныр егъэджэныгъэ лэжьыгъэм къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ икӏи еджапӏэ къэс лъэкӏ къигъанэкъым ар зыхуэныкъуэншэу егъэкӏуэкӏынымкӏэ. Егъэджакӏуэ-гъэсакӏуэхэм къыщымынэу абы жыджэру холэжьыхь адэ-анэхэри хьэрычэтыщӏэхэри. Апхуэдэу къару зэхэдзэкӏэ хуабжьу и ӏуэхур ефӏэкӏуащ Зеикъуэ курыт еджапӏэм и шхапӏэм. Сабийхэм я гъэшхэныр пщӏэ щӏамыту, уасэ щӏамыту къэралым къыдит бесплатный питанием дыхиубыдауэ дагъашхэ. Цӏыкӏухэр пэщӏэдзэ классхэм япэ классым къыщӏэдзауэ еплӏанэ классым нэгъунэ абы хиубыда. Ахэм график диӏэу, ещанэ урокыр иухмэ классищыр, еплӏанэ урокым иухмэ классищыр, мис апхуэдэурэ график диӏэурэ ди сабийхэр апхуэдэу догъашхэхэ. Хуабжьу арэзыхэщ езы цӏыкӏухэр, родительхэр къакӏуэурэ щӏоплъыкӏыр, зэрыпщафӏэхэм, зэрагъашхэхэм, мис мыпхуэдэурэ йоплъхэ, мис мыбдежым журнал диӏэ, ахэм ӏэпэ щӏадзыжыр зэразымкӏэ езым къагъанэ отзыв гуэрхэри ятхауэ абдеж диӏэхэщ. Дауэ фи ӏуэхур ефӏэкӏуа мис мы зэманым, мы мазэ зытӏущым? Мы зэманым федеральнэ программэм хиубыдэри, ди школыр ремонт щащӏыным щыгъуэ хуабжьу дахэ цӏыкӏуу ремонт ящӏа, арэзыхуу, мис мыпхуэдэу ремонт хъарзынэ тхуащӏа, и мы ди стол шэнт мыхэр депутат Щынэхъуэ Кърым къыддэӏэпыкъури къытхуищэхуахэ. Тхьэразы къыхухъу, хуабжьу столовэ дахэ тхуащӏащ, гъэшхэпӏэ дахэ тхуащӏахэщ. Дыарэзыхэщ, сабийхэри арэзыщ. Дыщыщӏэкӏыжкӏэ шхауэ дыщыщӏэкӏыжкӏэ Тхьэ фигъэпсэу, ӏэфӏу дывгъэшха жамыӏэу, сабий пари ныщӏэкӏыжкъым, сабийхэр арэзыхэхэщ. Мыпхуэдэ пщэфӏапӏэ, шхапӏэ зэгъэпэща щыдимыӏэми, сыт щыгъуи щӏэблэщӏэм яхудупщэфӏым дыхуэсакът, жеӏэр илъэс куэд хъуауэ зи ӏэнатӏэм пэрыт пщафӏэ пашэм. Ауэ зэманым екӏуу зэрызэтрагъэпсыхьам куэдкӏэ я ӏуэхур къегъэпсынщӏэр, я лъэкӏыныгъэхэми хегъахъуэр. Нобэ сабийхэм свекольник яхуэдупщэфӏа, бдзэжьейрэ кӏэнтӏроф пюрерэ зэгъусэу яхуэдупщэфӏа, кисель и гъусэ, салат, морковнэ и гъусэхэщ. Ахуэдэу меню фиӏэу фолажьэ махуэ къэс? Ахуэдэ махуэ къэскӏэ зэщымыщу ди менюр калорийносткӏи нэмыщӏкӏи зэхэдзауэ, псори зэрыхэлъыным хуэдэу хэлъу махуэ къэскӏэ допщафӏэ зэщымыщурэ. Мы гъэм фи ӏуэхухэр ефӏэкӏуа, сыт зызыхъуэжар и гугъу къытхуэщӏ? Мы гъэм ди ӏуэхухэр зэрыщытыр ара, мис оборудование ӏэмэ фӏы дыдэу къытхуашахэ. Псори фӏы дыдэхэ, псори дахэ дыдэхэ. Печкэхэр къытхуаша, духовой шкафхэр къытхуаша, холодильникхэр зэщымыщу къытхуашахэ, мясорубкэшхуэ къытхуаша, тестомес къытхуаша, куэд къытхуаша, Тхьэ игъэпсэу, абы хэлэжьыхьами, тхуэзыщӏами псоми зэгъусэху. Ди ӏуэхур нэхъ псынщӏэ хъуа-тӏэ, мис пщтыру ядотхэ, нэхъ псынщӏэу длэжьэфт хъуа, нэхъыбэ дупщэфӏыфу, нэхъыбэ идгъэувэфу ахуэдэу дыхъуахэщ. Фупщэфӏым и уасэ нэхъ ин дыдэр сыт фэркӏэ ягу фрихьрэ сабийхэм? Ягу ирихьу жаӏэ, езы сабийхэм фаупщӏми къывжаӏэнхэ, нэхъ нэхъыбэ дыдэу уасэу 82, 85 сэ сцӏыхурэ, в пределах мис апхуэдэу дыкъикӏыу дагъэпщафӏэхэр. Къранэжкъэ? Къранэжкъым, добавкэ тӏэкӏуи лъаӏуэхэу къахокӏхэ, сабийхэм ягу ирихьу жаӏэ. Дэри догуфӏэ ахэр жаӏэхукӏэ, нэхъыбэ зэрахуэтщӏыным дыпылъ, нэхъыфӏу дызэрыпщэфӏэным дыпылъщ. Хьэнтхъупсхэгъэкӏхэр, къыуат зыщӏэлъ хадэхэкӏхэр, лы лӏэужьыгъуэхэр, щӏакхъуэ гъэжьагъащӏэр, псыӏэфӏхэр, пхъэщхьэмыщхьэхэр, псори хабзэм къызэригъэуву зэрагъэкӏури сабийхэм я гурыхьыр къызэриӏэтынум, сэбэп къызэрихьыным хуэдэу ягъэпс. Яупщэфӏам и уасэ нэхъ лъагэ дыдэри езытыр езы сабийхэращ. ӏэфӏу фагъашхэрэ мыбдеж? Ы, мыбдеж ӏэфӏу дагъашхэ. Сыт нэхъ уигу ирихьыр уэ пхуаупщэфӏхэм щыщу? Гречкэрэ подливэрэ. Хуабжьу сэбэпышхуэ иӏэщ а шхын хуабэм. Езыхэр пышхыкӏ нэхърэ мыпхуэдэу ирискъы тэрэз яшхмэ къахуищӏу, продленкэр четыре часа нэгъунэ щыӏэщи, апщӏондэху къахуищӏу шхэуэ апхуэдэу ди сабийхэр арэзыуэ ныщӏокӏыжхэ. Дарэзыщ дэри дахуэарэзыщ ди повархэм, ӏэфӏу мэпщафӏэхэ, родительхэр арэзыщ, сабийхэр арэзыхэщ. Шэджагъуашхэ хуабэ зыӏэрыхьэ сабийхэр щэм фӏыуэ щӏегъу, къэралым пщӏэншэу игъашхэ пэщӏэдзэ классхэм щеджэхэм къинэмыщӏауэ, адэ-анэхэм я къыхэлъхьэныгъэкӏэ ар ялъысыну хуитщ ику ит, ищхьэ классхэм щеджэхэми. Апхуэдэм и дежи шэджагъуашхэм и уасэр сомищэм щхьэдэхкъым. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ республикэ институтым и хэщӏапӏэм тхьэмахуэ кӏуам щекӏуэкӏащ Адэ-анэ зэчиифӏэхэм я еджапӏэ зи фӏэщыгъэцӏэ хэгъуэгу семинарыр. Абы хэтащ егъэджэныгъэ-гъэсэныгъэ ӏуэхум телажьэ лӏыкӏуэхэр. Сыт хуэдэ унагъуэ унэтӏыныгъэ сабийм иӏэн хуейр? Сыт хуэдэ методическэ хэлъхьэныгъэхэр федеральнэ лъагагъэм хуэгъэкӏуэн хуей? Лъэпкъ адэ-анэ гупым хэтхэмрэ Урысейм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ министерствэмрэ сыт хуэдэ дэӏэпыкъуныгъэ иратрэ егъэджакӏуэхэмрэ адэ-анэхэмрэ Щӏэблэр гъэсэным ехьэлӏауэ зыпэщӏэхуэ ӏуэхугъуэхэр зэхэгъэкӏын папщӏэ. Нобэм ӏуэхугъуэ дыкъыщызэхуэсар сабий гъэсэныгъэр ӏуэхуращи, адэ-анэм сабийхэм халъхьэ гъэсэныгъэр, ӏэдэбыр, щэныр, хабзэр зэрыхалъхьэным папщӏэ. Унэм щызыгъаси хасэм яхыхьэ жыхуаӏэ псалъэжьым нобэ къиӏэта упщӏэр къызэщӏеубыдэ. Ищхъэрэ Кавказым щыпсэу дэтхэнэри зэригушхуэ хъун ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэм зыщыпсэу щӏыналъэр ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэу еджэныгъэмкӏэ, спортымкӏэ, бэдаущ ӏуэхухэмкӏэ, ӏэпэӏэсагъэмкӏэ, нэгъуэщӏхэмкӏэ фӏыкӏэ зыгъэӏуахэм я цӏэ зэрыт энциклопедием ихуащ Хьэбэз щыщ етхуанэ классым щеджэ Жумай Беллэ. Къыхэгъэщыпхъэщ, мы тхылъым Урысейм и хэгъуэгу къэс щхьэхуэ-щхьэхуэу теухуа и томхэр илъэситхум зэ нэхъ къызэрыдэмыкӏыр. Жумай Беллэ и ныбжь емылъытауэ цӏэрыӏуэ щыхъуащ ди хэгъуэгум икӏи аращ хэткӏи гуапэ щӏэхъуар абы и цӏэр апхуэдиз лъапӏагъ зиӏэ Урысей сабий энциклопедием зэрихуар. Дэтхэнэми хуэдэу Беллэ щхьэхуэу а тхылъыр къыхурагъэхьыжащ Плеяда жыхуиӏэ зэхэзыгъэувам и сертификатри щӏыгъужу. Ипэкӏэ кӏуэтэным хущӏэкъу, зызыужьыным хуэпабгъэ хъыджэбз цӏыкӏум и дежкӏэ ар гуфӏэгъуэ хъуащ икӏи и зэфӏэкӏхэм хигъэхъуэным тезыгъэгушхуэн ӏуэхугъуэу къыщӏэкӏащ. Мы сабийр къызыхэкӏа унагъуэмкӏи, мыткӏэ дэ къызыхыхьамкӏи, псомкӏи ӏэтауэ яӏыгъ жыхуиӏэм хуэдэ. Сыту жыпӏэмэ, зэрыцӏыкӏунитӏэрэ, вот, мо, мис моуэ цӏыкӏунитӏу къызэрежьэрэ-щэ, усэ жыӏэным хуэгъэщӏауэ къежьа сабий. Урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, артистичность хуабжь хэлъщ сабийм. Псэр дихьэхыу щытщ. И усэ къеджэкӏэми, езы цӏыкӏум и зыщӏыкӏэми, сытми хуэгъэпса а ӏуэхугъуэм. Аращи, мис апхуэдэу усэ жиӏэу къежьэри, иджыпсту къапщтэмэ, гимнастикэм макӏуэ, а сабийм зэдихьхэр. Пшынэ еуэу зрегъасэ, уэрэд жеӏэ, усэ къоджэ. Конкурс бжыгъэ, зэпеуэ бжыгъэ фестивальхэм щыӏауэ ахуэдэ. Абы къинэмыщӏауэ пластилинкӏэ къыхещӏыкӏри дахэ дыдэу ещӏ. Ахуэдэ къабзэу Беллэ и анэ Оксанэ дэ ди дей мэлажьэ. Сабий цӏыкӏу тӏэкӏу зыхузэфӏэмыкӏыу ахуэдэу щытхэм щхьэкӏэ акцэшхуэ идогъэкӏуэкӏ дэ. Абы и анэм ищӏ цӏыкӏухэм зэщымыщу уэ ёлкэр зэрагъэдэхэн гуэрэ ещӏ, сэ сцӏыхурэ мыцӏыхум ептмэ зэрыбгъэгуфӏэн саугъэт гуэрэхэр ещӏ ахуэдэщи, абыи доӏэпыкъуф. А пластилиным къыхищӏыкӏ цӏыкӏухэри дахэщэ цӏыкӏуу трегъэувэри, ари дахэ дыдэщи, бгъэлъэгъуэну тегъэуви, сыт хуэдэ мероприятие ебгъэкӏуэкӏри игъэдэхэну. Мис ахуэдэ сабий, сабий гъэщӏэгъуэн. Хьэбэз еджапӏэр сыт щыгъуи ирогушхуэ и еджакӏуэ Жумай Беллэ и ехъулӏэныгъэ дэтхэнэми. Абы и зэфӏэкӏхэм къыдокӏуэ еджэныгъэмкӏи ипэ итхэм зэращыщыр. Ӏуэхугъуэ куэдым дихьэхми, щӏэныгъэр псом я щхьэу зэрыщытыр къыгуроӏуэ. Дерсхэм набдзэгубдзаплъэу щӏэсщ. Егъэджакӏуэм жиӏэм щӏэдэӏуурэ и унэ лэжьыгъэхэри гурыхуэу егъэзащӏэ. Апхуэдэщ япэ класс лъандэрэ зыкъызэригъэлъагъуэри. Си любимэ предметыр литературэ. Хэт ар уезыгъэӏэр? Зарема Шужаевна. Литературэр сыт псом нэхъэ нэхъ уигу щӏрихьыр? Абдей усэхэр дахэ дыдэу моуэ интереснэу итщи, Цӏапӏэу сфӏэфӏ ахэм седжэну, историехэми итщи, сытхэну, седжэну, ахэр сфӏэфӏ. Усакӏуэхэм хэт нэхъ уигу ирихьыр, хэт и усэ укъеджэну фӏыуэ плъагъурэ? Псоми я усэхэм сыкъоджэ, ауэ сцӏыху мамэ итха усэхэри сфӏэфӏ, тӏанэ иджыри Мамыкӏэ Къазбэч итхахэм сыкъеджэт. Литературэкӏэ ӏэджыхэми яйхэм сыкъеджэт, зэзгъэцӏыхурэ. Беллэ адрей сабийхэм ящымыщу, адрейхэр нулевой класс еджауэ, Беллэ занщӏэу садикым къикӏри первый классым къэкӏуа. Абы емылъытауэ зэфӏэкӏ хьэлэмэтхэр иӏэу дигъэлъэгъуа, усэхэр гъэхуауэ къыджиӏэу, сыт щыгъуи конкурсхэм, школым екӏуэкӏ конкурсхэм хэта, сыт щыгъуи япэ увыпӏэхэр къихьа, абы пэмыщӏу районым екӏуэкӏ мероприятие хъуам псоми хэта, и абдейхэми япэ увыпӏэхэр къихьурэ, республикэм дыкӏуа республикэм дей аргуэру япэ увыпӏэхэр къихьри, Москва къыщыхута. И абы Хуабжьу дригуфӏэт, абы и ехъулӏэныгъэхэм дыщыгуфӏыкӏт, зэрыклассу абы зэрыдэплъеинум пылът, усэ къыщеджэкӏэ Беллэ къызэреджэм хуэдэу дыкъеджэн жаӏэу, ахуэдэу щапхъэ къытрахыну яфӏэфӏу ахуэдэу дыщыта, сабий гъэса, сабиифӏ дыдэ, ныбжьэгъу куэди иӏэ, и сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ цӏыкӏухэм я закъуэкъым. Псоми фӏыуэ ялъэгъуа и хъуэхъу дахэхэр, и усэм усэм дахэу къызэреджэмкӏэ. Абы пэмыщӏу Беллэ иджыри уэрэд дахэ дыдэу жеӏэ. Фӏыуэ флъагъухэм ягухэр фхъумэ. Псохэм щхьэкӏэ фэ фыпсэу. Гъащӏэр кӏэщӏ, зы дэплъеигъуэ. Нобэ плъэгъуар пщэдей щымыӏэж. Лӏам жэнэткӏэ фыхуелъаӏуэ. Фщӏэжыфынури аращ. Щхьэж и натӏэ илъ и пӏалъэр ӏэмалыншэщ къынэсам. Цӏыху гукъеуэм фемыбакъуэ, фӏым сыт щыгъуи къегъэзэж. Псапэ фщӏэфу къэвмыгъанэ, нывэ бгъажэм ухуозэж. Мы дунейм сыт тепхынур? Напэ къабзэ закъуэращ. Фи адэ фи анэм ягухэр фхъумэ. Фэ фысабий, ахэр фиӏэху. Усэхэр соджэ, уэрэд жызоӏэ, пшынэм сокӏуэ, къафэми сокӏуэ. Нэхъыфӏу плъагъур сыт нэхъ узыдихьэхыр? Хэт узыгъасэхэр? Сэ ахэр псори фӏыуэ солъагъу. Пшынэ сезгъэӏэр Абчар, пение сезгъэӏэр Лидия Хангериевна, а къафэр Зураб срегъэӏэ. Ин ухъумэ, хэт ухъуну ухуей, Беллэ? Врач сыхъуну сыхуей. Цӏыхухэм сыдэӏэпыкъуу, псапэ сыщӏу. Гъэщӏэгъуэнщ лъэныкъуэ куэдым хуэӏэрыхуэ хъыджэбз цӏыкӏум куэдым дихьэхыу, лъэкӏыныгъэ зэхуэмыдэхэр къэзыгъэлъагъуэм и гъащӏэ ӏэщӏагъэу дохутырыныр нэхъ и гум къищтэу зэрыщытыр. Ауэ иджы щыщӏэдзауэ гурыӏуэгъуэщ текӏуэныгъэ бжыгъэ, нагъыщэ зэхуэмыдэхэр, фӏыщӏэ псалъэ куэдыр зыхужаӏэж Умай Беллэ цӏыкӏу абыкӏи ӏэзэу зыкъызэригъэлъэгъуэнур. Хуабжьу дыгуфӏа мы энциклопедием зэрихуар. Хуэфэщэ дыдэ сабийм. Къуажэм декӏи школым декӏи насыпышхуэ апхуэдэ сабий мы школым щеджэныр. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хьэбэз куейм щӏэнхабзэмкӏэ и унэм къыщыунэху ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэм я бжыгъэм къыхохъуэ зэпыт. Абы папщӏэ ӏэщӏагъэлӏхэри емытӏысэхыу толажьэ зэчиифӏэхэр къэхутэным. Мис абы ехьэлӏа ӏуэхугъуэу иджыблагъэ ягъэнэӏуащ илъэс пщыкӏуплӏым щыщӏэдзауэ щэщӏым нэс зи ныбжьхэр уэрэд жыӏэнымкӏэ здызэпеуэну зэныкъуэкъуныгъэр. Зы тӏэкӏу щӏауэ ди дворецым де студие зэӏуаха, студия звукозаписи Исма Рекордс жоуэ. Мис абыхэмрэ дэрэ дызэгъусэу, отдел культурым зэгъусэу конкурс къетхьэжьа. Ар району къедгъэжьати, ди видеороликыр интернетым къыщитлъхьэм, куэдым ялъагъури, куэдым звонить къащӏын щӏадза. Мырайону, республиканскэ хъуауэ солъытэри, куэдыр къыхыхьэну хуей, дэри абыкӏэ дрогуфӏэ, дрогушхуэ, ди сабийхэм я зэчийр къэдгъэлъэгъуэну, псоми яцӏыхуну дыхуейщи, нэхъыбэ къыхыхьэми нэхъ тфӏэфӏщ. Вокальный конкурсщ ар. А конкурсым отбор екӏуэкӏыну. Отборым къыхэкӏар мыдей студием къэтшэнущи, мыдей уэрэдхэр хуатхыну. А уэрэдхэр ятха иужь дворецым де, ди дворецым де гала-концерт хуэдэу екӏуэкӏыну, мис абдей нэхъ текӏуар нэхъ приз зрительской симпатии жыхуиӏэм хуэдэу, народное голосование екӏуэкӏыну, ахуэдэу къыхахыну, профессиональный жюрими къыхихыну ахуэдэу щытщи, мис абы текӏуэхэм аткӏэ ди студием уэрэд хуатхыу, клип хутрахыу, дауэ зэрыжаӏэр, продвигать ящӏыну, мис ара призу илъыр а ди конкурсым. Плӏэ екӏуэкӏыну. Инджыджышхуэ, Беслъэней, Псокӏэдахэ, мис ахэр зы махуэм деплъыну, абдей некӏуалӏэхэр нэхъ гъунэгъуу, мыдрей къуажэхэр нэхъ зэгъунэгъухэр, ар Куэшхьэблэ дей, тӏанэ Хьэгъундыкъуей и гала-концертыр уже Хьэбэз дей едгъэкӏуэкӏыну. Фокӏадэм и тӏощӏрэ им зэрыадыгэ дунейуэ щагъэлъэпӏащ лъэпкъ фащэм и махуэр. Уэ си адыгэм ухуадами, зэры-Кавказу ухуэхъуащ зыхужаӏа адыгэ фащэр къэзыщтэжауэ зи псэм пэзыщӏу зезыхьэхэм яхуэгъэзащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Беслъэней дадэхэм я зэхуэс зэӏущӏэхэр зэрыкъуажэу я махуэщ. Адыгэ фащэр къащтэжауэ зэрызэрахьэрэ илъэс зыбжанэ хъуами, ахэр зэщӏыгъуу уэрамым къыщытехьэкӏэ, ягъэщӏагъуэу якӏэлъымыплъыр зырыз дыдэщ. Лъэпкъ хабзэр дахэщи, лъэпкъ фащэр екӏущ, ар дэтхэнэми ди гъащӏэм щыщ ӏыхьэщ. Адыгэ къуажэм я нэхъыжьхэм я къыхэлъхьэныгъэр ӏуэхукӏи щӏагъэбыдыхьыжын яхузэфӏэкӏащ, абы лъандэрэ лъэпкъ фащэри жэмыхьэтым я фэилъхьэгъуэ нэхъ лъапӏэ дыдэ хъуащ. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Дауэ щыӏэ? Алэмэт, алэмэт. Дэракъым мыр зи фӏыщӏэр. Джэдыр Аслъэн игу къэкӏа мыпхуэдэу. Адыгэ фащэр тӏэ дахэ. Тэн дей укӏуэми, мо къоплъу а хъуну дыбгъэдэту карт. Мис ахуэдэу фащэр дахэ адыгэ фащэр, пцӏы хэмылъу. Джэдыр Аслъэн апхуэдэу жиӏа, мы фащэр адыгэ фащэ дахэр жиӏа, щытӏэгъэжын щхьэкӏэ сыт тщӏэ хъуну пӏэрэ жери. Тӏанэ мыпхуэдэу егупсыса. Школхэм жиӏа формэ ядтэ, школьная форма жоуэ. Школэ къэскӏэ езы и формэ къыхихыжынкӏэ хуит. Дэгъуэт жиӏа цӏыкӏу кӏыщэ кӏэдзу, ар школьная формэ дыщу жиӏа адыгэ фащэр цӏыкӏухэм ящытӏагъэу. Зэгъусэу ядгъэдмэ жиӏа, иджы нэхъ пуду къахуэкӏуэу ахуэдэу къэдгъуэтыфыну жери. Арщхьэкӏэ школхэм еувэлӏакъым абы. Щемыувалӏэм тӏанэ дэ зетхьэфыну пӏэрэ жиӏа. А зэманым унафэ къызэдахьри фащэр щатӏэгъэжащ занщӏэу нэрыбгэ пщыкӏузым. Ар ягъэдынри къызэфӏагъэкӏауэ щытащ мылъкукӏэ закъыщӏэзыгъэкъуа Арэшыкъуэ Рауль и фӏыщӏэкӏэ. Япэхуным къэфакӏуэ гупу нэхъ дакъыщыхъутэкъым, ауэ иджы нэхъ къыдэсэжахэщ, жаӏэр нэхъыжьхэм. Ар псэм етыншылӏэ щыгъыну зэрыщытри къаӏуатэри, адэжьхэм упызыщӏэ нэрымылъагъу къару гуэри зэрыхэлъри къыдыщӏагъуж. Фӏыр ара, цӏыкӏуи ини ящыгъыу, мис ахуэдэу щытмэ, узэрыадыгэр, зэрыфащэр яцӏыхунут. Быслъымэным, быслъымэн псом я фащэр разнэ, иныкъуэр зэщхьэщедж, иныкъуэр нэхъ мыст. Ауэ дэдейр нэхъыфӏ. Дэдейр икӏи псынщӏэ икӏи хьэлэмэт. Алыхьыр арэзы къыхухъу фащэр къезыхьэжьэжа тхуэзыщами, зыдми Алыхьыр арэзы къахухъу, уэри куэду уасэшхуэ яӏэм а бзылъхугъэ ар зыдым. Алыхьыр арэзы къахухъу. Нэгъуэщӏ сцӏыхукъым сэ. Уи пкъым къетыншэкӏрэ? Тынш зепхьэну мы фащэр? Зепхьэну хуабжьу тынш. Мы зыпари къохьэлъэкӏкъым. Зы закъуэпцӏийни къохьэлъэкӏкъым, хьэтэнми хьэлэмэткъым. Сытми фӏы. Сэ сигу ирехь. Мы адыгэ фащэр. Мыр махуэ къэс пщыгъыу къэпкӏухьмэ хъуну, ауэ ӏуэхум дей къекӏукъым ӏуэху пщӏыну. Сыту жыпӏэмэ, мы хьэзырхэр къихункӏи мэхъу, ебгъэзыхмэ сытмэ. Ауэ мыр цӏыхум уащыхэтым дейра щыпщыгъын хуейуэ сэ къэслъытэр. Цӏыхум уащыхыхьэм дей адыгэ фащэр, узэрыадыгэр, узэрыфащэр зэрыуиӏэр яцӏыхуу. Ара сэ къызгурыӏуэр. Уи адэм, уи адэшхуэхэм ящыгъауэ пцӏыхужрэ? Ящыгъа. Япэрейуэ сабийхэм къагуроӏуэ ипэкӏэ нэхъыжьхэр зэрыпсэуар, абы мыхьэнэшхуэ иӏэу цӏыхум къазэрыхэщу щытар. Мы адыгэ фащэм Джэгу хъуми, нэгъуэщӏ хъуми, мыхьэнэшхуэ щӏиӏэр сыт? Абы хуэфэщэну укъэфэфу, абы хуэфэщэну цӏыхубзхэм уабгъэдыхьэфу щыта. Ауэ иджысту ипэм зэрыжиӏам хуэдэу къазэрыщыхъур ара, адыгэ фащэр щыгъын хуейр къэфакӏуэ къуэдейкъым, дяпэкӏэ ди пэ ита нэхъыжьхэм сыт щыгъуи адыгэ фащэр ящыгът, абы япэрейуэ къигъэлъагъуэр сыт? Цӏыхум и дахагъыр, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым и зекӏуэкӏэр, цӏыхур къабзэу, адыгэ хабзэр къабзэу зехьэныгъэм ари къыпэкӏэт, сыту жыпӏэмэ уи щыгъынри къабзэн хуей, уи гури хуэкъабзэу, узэрыадыгэр яцӏыхуу ущытын хуей. Нэхъыжьхэм зыкъаумысыж сыт хуэдэ ныбжьым унэмысами, фащэр уипкъ иплъхьэжа нэужь, куэд дыдэм узэрыхуигъасэр, хабзэкӏэ узэмыбэкъуапхъэ куэди къызэрыпхуигъэувыр. А псор нэгъэсауэ щӏэблэм янэпхьэсыфмэщ къыпкӏэлъыкӏуэнухэм щапхъэ къыщыптрахынур. Мы фащэр пщыгъыу, ӏуэнтӏауэ, чэнтӏауэ ущытыфынукъым. Мы фащэм фэ къыптрегъауэ, занщӏэу зыпӏыгъыу зумыгъэчу, мис ахуэдэу Ара зэрыщытыр фащэр. Фащэр-тӏэ, мы адыгэ фащэр апхуэдизу хьэлэмэту адыгэм къагупсысахи, зэуэным тегъэпсыхьа. Тӏэ япэм шу зауэ ара нэхъыбэтэри, а шу зауэм тегъэпсыхьауэ, сэ сцӏыхурэ, къафэхэми абыхэми ятегъэпсыхьауэ. Псалъэм щхьэкӏэ иджысту ауэ модэуейуэ къафэ щхьэкӏэ япэм къыщыфэкӏэ пщащэмрэ кӏалэмрэ зэнэӏэсын хуейтэкъым. Абы щхьэкӏэ мис мы щӏыр мыпхуэдэу кърапхъуэхтинышхуэу зыр нэмыӏэсын щхьэкӏэ зыгуэркӏэ зэнэмыӏэсын щхьэкӏэ апхуэдэу мыпхуэдэу къыпылэлу къафэ кӏалэхэр. И а зауэлӏым ейр. Зауэлӏым илъыр зэрыщытара. Тӏэ зауэлӏым, адыгэ зауэлӏым историем нэхъыфӏу ецӏыху куэд яӏэу щыта, къамэти, сэти, адрей сэшхуэти, джатэти, шабзэти, ахэр псори, псори апхуэдэу езэгъыу щатӏагъэти. Сыт хуэдэу кӏэмыпхъуами, сыт хуэдэу щӏыпхъуами, зэнэмыӏэсу, макъ имыщу апхуэдэу къеблэкӏауэ щыта. Абыкӏэ хуабжьу тыншт ар. Ди унагъуэм де къэщтэнхи, щыстӏагъэу сыкъыщикӏэкӏкӏэ унэм сыкъыдэкӏыхункӏэ къыскӏэлъоплъ, сабийхэри къыскӏэлъоплъ. Абы сыкъикӏыу клубым нэху мыбы сыкъэкӏуэхункӏэ сабийхэри къызбгъэдолъадэри, дадэ тауэ ущыт. Ар пщымыгъмэ апхуэдэу къыбгъэдыхьэкъым. Абы мыхьэнэ сыт щӏиӏэр? Цӏыхум уакъыхэщуракъым. Цӏыхум Адыгэр къахэбгъэщыжура мыгъуэ, адыгэр зэрыпсэуар къахэбгъэщыжу, адыгэ фащэ къахэбгъэщура зэрыщытри хуабжьу укъыхегъэщ, сабийхэр абы къыкӏэлъыплъу сэ солъытэ. Нэгъуэщӏ хъуащ фащэр къызыхахыу щыта щэкӏ зэӏущӏэри, и дыкӏэми зэхъуэкӏыныгъэ мащӏэ игъуэтащ, ауэ ар къэнащ адыгэм и гъуэгу нэхъ хьэлъэ дыдэхэр къыдэзыкӏуа щыгъын гъуэзэджэу. Беслъэней дадэхэм ар я фэ щӏралъхьэжами иӏэщ щхьэусыгъуэ хэха. Ар дахагъэ, пагагъэ, уардагъэ къудейкъым. Ар лъэпкъ тхыдэм и хъумакӏуэщ. Икӏи ахэм фӏыуэ ящӏэр. Фащэр зейр зезыхьэращ. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Беслъэней дадэхэм я теплъэ фафӏэр къыздыхэщыж сурэтхэр 770 гъэм Ставрополь крайм щыщ сурэттех ӏэзэ Смольников Андрей трихауэ щытат. Абы гу лъитэфащ адыгэхэм я псэукӏэмрэ я дуней тетыкӏэмрэ икӏи нахуэу и лэжьыгъэхэм къыщыхигъэщащ. Ар пӏалъэ пыухыкӏакӏэ къуажэм дэсащ къызэрымыкӏуэ теплъэхэр къиубыдын папщӏэ, икӏи языныкъуэхэри цӏэрыӏуи хъуащ. Иджы абыхэм ящыщ зы, Губзыгъагъэ зи фӏэщыгъэцӏэ, Гъукӏэкъул Мухьэмэд и теплъэр хэхуащ къэралыбэ хьэрш станцым иджыблагъэ щекӏуэкӏыну. Хьэршыр къызэратӏэщӏ лъандэрэ щымыӏа ӏуэхугъуэу япэ дыдэу зэхаша, зэрыдунейуэ цӏыхубэр зэзышалӏэ сурэт гъэлъэгъуэныгъэ къызэрымыкӏуэм. Щэбэт кӏуам Черкесск щызэхэта лъэтопымкӏэ финал ныкъуэ зэхьэзэхуэм щызэпэщӏэтащ ди хэкуэгъу Нартымрэ Ставрополь и Электроавтоматикэмрэ. Мы джэгугъуэр хуабжьу зыгъэпӏейтейуэ щытащ икӏи лъэтопджэгухэм ӏэзагъэ лъагэ къагъэлъэгъуащ. Зыпэщӏэтхэм лъэкӏыныгъэ ирамыту тху-нолу текӏуэныгъэр зыӏэригъэхьащ Черкесск и Нарт командэм. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Евмыгъэпкӏэкӏ, дакъикъэ зытӏущкӏэ адыгэбзэкӏэ нэтынхэм къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэшх къешхынущ. Жьыр къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутӏ иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэм и деж нобэ махуэм хуабэр нэсынущ градус пщыкӏуийм, жэщым градус пщыкӏутӏ иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ тӏукӏэ хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ пщыкӏущым нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус тӏощӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусыр пщыкӏуплӏым тетынущ.